Country Manager Kompañia Timor Resource, Filomeno de Andrade hateten, kompromisu Timor Resource ba atividades perfurasaun posu mina Feto Maus sei emprega timoroan ho pursentu 97, maibé Timor Resource sei halo kualifikasaun kategoria haat hodi halo selesaun ba traballadór sira ne'ebé atu servisu iha atividades perfurasaun mina. Lia ne'e hato'o iha Aeroportu Internasionál Kay Rala Xanana Gusmão, segunda-feira, bainhira ANPM halo konferénsia imprensa kona-ba aprovasaun dokumentus husi Timor Resource ba atividades perfurasaun mina. Timor Resource nia kompromisu wainhira asina kontratu ne'e, ba katak emprega 90% timoroan sira para hala'o atividade iha planu esplorasaun mina iha rai maran ne'e. Iha prosesu ida-ne'e, ami hala'o atividade sísmiku. Atividade sísmiku ne'ebé hala'o iha Covalima ne'e, Timor Resource emprega 97% timoroan. Iha Manufahi emprega 98% timoroan. Agora, iha prosesu ida-ne'e, ami klasifika iha kategoria haat: skills, semi-skills, unskills ho occasional. Agora, skills ho semi-skills ne'e, ita tenke haree ema ne'ebé ke iha esperiénsia. Tanba atividade perfurasaun mina nian ne'e iha risku barak, iha ezijénsia barak, i ita mós hakarak atu hetan rezultadu di'ak. Country Manager Kompañia Timor Resource, Filomeno de Andrade haktuir, iha atividade sísmiku nian Timor Resource aplika polítika ida hodi emprega traballadór Covalima oan pursentu 75, no husi Manufahi pursentu 25, maibé ba atividades perfurasaun traballadór sira maioria husi Covalima. Ida-ne'e, por ezemplu, iha sísmiku nian, ita hala'o atividade iha Covalima ho iha Manufahi. Tanba atividade ne'e iha ligasaun ba malu, i kompañia tenke asegura wainhira hala'o uluk iha Covalima, maibé wainhira hakat fali ba Manufahi, tenke iha kontinuidade. Tanba ida-ne'e mak ami aplika polítika ida, altura ne'e 75% ema Covalima nian, 25% ema Manufahi nian. Atu nune'e bele asegura kontinuidade. Kuandu ba halo fali iha Manufahi, 75% ema Manufahi, 25% ema Covalima nian. Agora 75%. Agora iha perfurasaun la iha. Iha perfurasaun ema hotu-hotu, maiór parte ema husi Covalima nian. Entretantu, atividades perfurasaun mina sei halo lansamentu iha loron 27 fulan Outubru tinan ne'e. Tinho Gusmão nia reportajen.